Иудзинады боны агъоммӕ Хицауады хӕдзары ацыд паддзахадон хӕрзиуджытӕ дӕттыны кадджын мадзал. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ хорзӕхгонд чи рцыд, уыдон иууылдӕр сты граждайнаг ӕмӕ профессионалон архайдыл иузӕрдион адӕм. Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ хӕлардзинады орден радтой Беслӕны сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды спортивон скъолайы тренер-ахуыргӕнӕг уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Дудайты Эльбрусӕн «За заслуги перед Отечеством» фыццаг къӕпхӕны ордены майданӕй. Хорзӕхгонд ӕрцыд Олимпаг резервы спортивон скъолайы тренер рог атлетикӕйы Хъороты Владимир. За заслуги перед Отечеством дыккаг къӕпхӕны ордены майдантӕй Беслӕны сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды спортивон скъолайы хистӕр тренер-ахуыргӕнӕг уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Ӕрчъеккаты Тотрадз ӕмӕ Горӕтгӕрон районы сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды фыццӕгӕм спортивон скъолайы тренер Джиоты Павел. Президенты номӕй бузныгады гӕххӕтт Сергей Меняйло радта Паралимпаг резервы спортивон скъола «Стимул»-ы директор Гаглойты Валерийӕн. За заслуги перед Отечеством дыккаг къӕпхӕны ордены майдан райста парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон ӕххӕстгӕнӕн комитеты разамонӕг Едзойты Марат. Президенты бузныгады гӕххӕтт радтой парти Иугонд Уӕрӕсейы разамонӕджы хӕдивӕг партион арӕзтады хайады хицау Ходы Аидӕйӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт дохтыры кадджын номӕй хорзӕхгонд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны Цӕгат Кавказы бирӕвӕрсыг медицинон центры хайады разамонӕг София Георгиади. Республикӕйы транспортон къабазы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй Ирыстоны намысы майданӕй схорзӕхджын кодтой автоколонна 16 науӕдз иуы диспетчер-кассир Зӕнджиаты Валентинӕйы. Ирыстоны намысы майдан райста Рахизфарсы районы культурӕйы галуан аивадон разамонӕг Туаты Риммӕ дӕр. Республикӕйы адӕмон нывгӕнӕджы кадджын ном та нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Кокайты Валерий. Закъонӕвӕрынад, стӕй ӕнтыстджын политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайды тыххӕй республикӕйы кады гӕххӕттытӕй схорзӕхджын кодтой парламенты ӕвдӕм ӕмбырды депутаттӕ Елена Князева ӕмӕ Реуазты Ларисӕйы.